Oh, my love. Oh, my love. I got her to me. Oh, my love. Aha. Amahoro y'Imana bane namwe. Muraho, muguwe neza. Niba mumeze neza, naje mumeze neza, ndabishimira. Ndiho, Imana ibaho umugisha gose cyane. Kandi nariko ndaraba ngaho ibyo abaprofete bigira, sesangura imbuga zabo, usanga n'amanyanga n'uburofa gusa. Ngaho nta bintu bya hatari basizeko, nta n'ico bafise ngaho bakivuga, kubera ko baragawa. Ivyo birazwi, baragawa cyane, baragawa, ivyo birazwi. Nibyo basigaye bomagurika. Ntaza nkumi isigaye mbona ngaho zivuga ngo "Daddy," ngo nabuze umugabo, muhe umugabo. Ngira ngo bagenda ngaho mwibanga, bakabikorera mwibanga. Noneho benshi baramenya ivyo bibwa. Now reka gato nshishemo kano kantu kugira ngo mbangutse none, sigomba guteba hano ngo ndandire. Reka mbere kuri kino kintu nama nabivuze. Burya je ndishikira hajya nkatwenga, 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 nkasubira nkatwenga. Kubera kimwe, ariko natwenga kubera ko hariho cyane cyane nk'abantu iwacu i Burundi. Yego me, turakunda igihugu, turabizi twese, ariko hariho nk'abantu iwacu i Burundi wumva baza ngaha ngo barya ngo bataye urugamba, ngo arije ngo sinoruta, ngo barya ngo bataye urugamba, ngo nubapfunge, ngo bataye, ngo bapi kweri, ngo barya ngo nta kigenda kweri, ngo barya ngo wapi. Akarimi kumwe gasosiki sawa. Utaranirwa agaramye avuga ngo ijuru riri sawa. Ibyo ntacyo bitwaye. Twe natwe i Burundi ngaha turabihara ngo twebwe ngo bariya birutse, abirutse bagafatwa, bagacirwa imanza, bagafungwa, bakagira gute. Ariko reka ndabibire kano kabanga. Ahubwo hino ko reka bibire, reka manza ndababwira. Aba mubona ni abacamanza bakorera muri justice yo muri Bukavu, bo muri Kongo, Bukavu muri Kongo. Igihe ubwa mbere mu bice vya Goma n'ibindi vya hehe bifatwa na M23, aba bacamanza babaye number one. Barengutse abo basirikare n'abapolisi bataye urugamba, babacira bwo gupfa, barabafungisha ngo kubera iki? Bataye intambara. Bati mwe muri bigoryi, mwagurishije igihugu, mwataye intambara, ngo tubacire urubanza kubera iki mwirutse, kubera iki mwahunze. Babacira urubanza, bamwe barabafunga. Ariko uyu munsi intambara aho yari igeze i Bukavu, nta muri abo bacamanza nta n'umwe yahasigaye. None se bagiye gucira imanza abantu ngo bataye urugamba, kubera iki bataje bafata inkongo bagende bagwane? Basi bahunze iki? Ico cyatumye bahunga si cyo babasirikare bo bari bahunze. Mu gihe ikibazo gitarakugeraho, kitaragushikira, mwana wa mama, wovuga make, kubera ko ndabarahiye hari n'ibihugu vyigira yuko ari ibihangange bikomeye, mugabo hageze neza mu mitwe bigatsindwa, canke hageze neza ahantu babandi bavuga ko baciriritse bagatsinda. Ibyo biraba cyane, biraba, ibyo birazwi. Ugomba wagenza make uko uri kose, wiyemere, wareke ugenza make. Ibyo niguhaturuka uzozizingira ku mutwe, womoke wiruke. Reka nababwire kino kintu ce ndabihuza n'iyi foto mubona hasi, iyi mubona hasi, y'abana bantu bari mu kimodoka, bariko baravuga yuko ari abanyamurenge bari Burundi bariko barafatwa, kubera ibi vya M23 n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Bano banyamurenge hano ngo bariko barafatwa, niko numvise hano bariko barabivuga. Mugabo ngomba ndababwira ikintu mwege mwabarundi, nanjye ndimo nibwira twese: nimwihende ngo mukore amaraso. Ndabisubiramo kandi, ntimwihende ngo mukore amaraso. Inshuro zitatu, ntimwihende mukore amaraso. Inshuro zine, ntimwihende mukore amaraso. Inshuro zitanu, ntimwihende mukore amaraso, kubera ko hariho bamwe bamwe bazonanirwa, babura icyo pfo n'icya ruguru, batangure mwe babashore mu bikorwa bibi, kwihora kugira nabi, amwiruke ngo "Bene wanyu nibo bariko baraturasira abantu, bene wanyu bariko baratugwana, mwe mumarane." Ntuze wihende ngo ufate n'umuhoro cyangwa ishoka. Nimba ari umusirikare azoba yinjiye mu Burundi, aho muze mufate umuhoro ewana uwo mwiruke. Ari umusirikare azoba aje gutera mu Burundi avuye mu kindi gihugu, cyangwa n'inyeshyamba ivuye hanze y'igihugu, iyo muze mwiruke n'imihoro. Mugabo mwene wanyu mubana mu gihugu, ari umuhutu, ari umututsi, ari umutwa, ntuze winjiye muri ano makimbirane yo muri politike ngo wakire umuhoro canke ngo ugende usahagure ibintu by'abantu. Ibyo muze muvyirinda, kubera ko ndabarahiye igihe twaba dusugerejwe nta mutegetsi muzosubira kubona mu gihugu. Ndagisubiramo mu cyumba neza. Igihe mwaba musugerejwe, nta mutegetsi musubira kubona mu gihugu. Umuryango w'umutegetsi wose ufise pasiporo. Umuryango w'umutegetsi wose, bamwe barahungishijwe, abandi bazohungishwa. Bari hanze benshi, abandi bazohungishwa. Nibo ba mbere bazotangura kuva mu gihugu. Babandi bakoze ibibi mwagiye muratemana ngaho mukaryana, nimwe muzosigara mu kibazo. Mwebwe babategetsi bo bagiye bafashe indege kera, bavugira mu mahanga, bari kurya ikirori n'amafaranga yabo bakoreye. Mutazogwa muri iyo manga. Rero ivyo bakoze kuva kera abategetsi twarabibonye, turabizi. Bo barihagije, bariyubatse. Uyu munsi ni genda mugwane, genda reka mabwira, nimba hariho umutegetsi koko yoba akunda igihugu, akavuga ati: "Je ni umutegetsi nkunda igihugu", ahita ari umuhungu wiwe cyangwa umukobwa wiwe aje hamwe namwe, mugere kurwana mwese ku rugamba. Umuhungu we n'umukobwa wiwe avyishiremo nawe, ntibahende mwebwe, nabene babijemo. Nimba ari ku rugamba ngo kurwanira igihugu, nabene barakunda igihugu, barungike abakobwa babo, abo bategetsi, hamwe n'abahungu babo, nabene baje ku rugamba, twese turwane ko turaba igihugu. Apana yuko bagenda gufata abana b'umuntu runaka, genda mugwane, jayo ja ababo batariko baratanga. Niko mvuga ku mpande zose, haba mu Rwanda, haba mu Burundi, haba muri Kongo, haba muri Tanzania, haba muri Kenya. Niko mvuga hose, ku mpande zose. Ivyo bintu abategetsi barabizi kandi barabitinya. Mugani bo bambere bigira yuko bakunda igihugu cane, ngo nimba ukunda igihugu ugenda ucitangira. Mugabo niyo kwemera wewe kuzana umwana wiwe ati: "Rero nimba nawe ukunda igihugu, nugenda ucitangira." Ibyo ntibishoboka. Buri umwe rero mubeshi mubishyire mu bwenge, ntimuhohotera abandi. Hama hano twabonye ikete haruguru M23 yanditse isaba ko ingabo z'u Burundi ahantu zoba ziri muri Kongo hose zigugwa inyuma. So kuri jewe ndabishigikiye, zigugwa inyuma ingabo z'u Burundi, kubera ko niba ziri indani muri Kongo zizaguma zigambanirwa n'Abanyekongo bwabo. Ibyo birazwi rwose cyane. Batahavuye, bagenzi babo b'Abanyekongo barabirasira, kuko niko bateye. Bagenzi babo b'Abanyekongo, Abanyekongo babonye bariko barafatwa cyane, bakabona bariko baregerwa aha kuja mu ntambara, baca batangura kurasa ababona yuko binangiriye ku ntambara. Rero nimba tugomba amahoro, nimba tugomba gupfa, tugumane n'Abanyekongo, tugume muri Kongo nimba tugomba gupfa. Mugabo tutagomba gupfa, tuzibukire, kuko baba Abanyekongo ubwabo ni ibihemu. Mugabo Abanyekongo ubwabo ari ibihemu, nawe ugomba gukira, jya kure. Kandi mwirinde abantu mwakira mu Burundi, niko nabibabwira, mubirinde rwose cyane. Numvise ko bariko bacisha mu Gatumba, bakabajyana bari muri brigade yahe, babandika n'amazina, abagabo babatwara mu nkambi, abagore babareka binjira. Mwirinde, kubera ko niyo mutirinda neza, ibiza kubinjirana muzosanga ariyo ntambara irengeye yo hanze. Hama ikindi naco, yemwe yemwe yemwe, ndazi ko hari Abakongomani bamwe bamwe batangire ngo ntibahungire mu Burundi. Aha ko batanguye kuza mu Burundi, za ngeso zabo zose bagira bazizane mu Burundi. Abarundi mwiyubahare, mugendere ku murongo, mufatane mu bumwe. Ariko bakaba bizaniye amadolari, hari abantu benshi bagiye gutakaza n'ingo, bagiye gutakaza n'umuhira, ahantu baba bagiye guhatakaza kubera bazobahendesha ifaranga. Umurundi nawe haguha agaciro Umurundi mugenzi we, aha agaciro cyane umunyamahanga. Yiboneye ifaranga avuga ati: "Ah, umunyamahanga", atitaye ku zindi nyungu nkaho zishobora kuba mu gihugu. So ibintu byose rero mubishiremo ubwenge, mwongere mwicunge. Hama ikindi cyo ni nk'ikintu c'ibanga, ngira ngo uzokigarukaho, ariko umunsi ngire ndagihore. Ikintu c'ibanga ni ikintu c'ibanga, nzoguma ndababwira buke buke. Imana iturinde kandi Imana dukomeze gukorera hamwe, twongera dukundana. Ndabakunda gose cyane.